Ke ka mo lo mo atu lo o a ia le na o aso mo mua alo fai te ma su e si one foi ma a puru mai tuana ai tele foi ona ai nga iseva Japan ia ai ilo fa rola ia o a ia e uso matina martoi ina lea ia ale uru matu a sion tina o le lona lima o le whanau ia ai e whaamalulu atu o au e malanga mai Samoa o noa na o toi foi ai Samoa i le aiga o nolo manatu le tuangane lea o le ai nisi le aiga turou au o ke ngofo mau iei New Zealand born i o e ai na maliu si o tinai i nei i le lua fasi formal wha ia o le so mea toi whaia o toi fia anu o toi fia fo i lo aiga o nolo walofa i le tuangane lea o se tala mo le mamafutanga i Samoa leo matu aiga masalo ala la mai matu aiga le afi fio malala i nei i New Zealand e na o ano o malanga mai Samoa i malwhanau stoina e ala matu mamafutanga i Samoa o se kangaka i whaangalunga kai e kia i oe e matau tia o te le bibi i atu na o le atua e bibi i au te whai atu o le tuangane o le matua atoa toa i fafo tono o matua ai ngale tu malo Samoa atoa ai maisi e whai fo i lona tofi a o afsoswani i le matua e kalesia i tuana e whakasa tuana i oe e la ngona la nganga o tia awa whamele upu fo i ngai o ngari ni tua o mau ai au pe o le matua ai inga tiro ta o mi te mita ai ma o mi mika i le neto e ina o se tangata ata mai lo to tele e toa so se mea e whaangalunga tafo ia tia o no winga e whaitala maari e ia po le ala so waa se fuafuanga man whaabila me tono le mato no e a inga mai kalesia e ta siense petale ngā tupai a o maale o whaangongo ma le fiafia ai whai uma mele mga o mai ai i oi e se le leo ne to ina e le ma whai o na ngalo whaangalo na winga ai na ala na motsia le maftanga Samoa sa ili tonga piti mai i nei sila ia ele asa tato lo te whai pulele atua o ia na whai a tato o ia fo e na te toi amatu o le ale ta ua tofi matiuti o tau ave tato le neisa i whanga tato te iai o mai ale wala o le atua e tu o umalawa mea na e tato o amen praise the Lord ia o hau ole e fai masua mako ai mai i ko mai nga ale ma fai foi nga o mi se o kala o wa ke musu e fa o mi pokala ye ke fo o ke mai ia mo ku ia ia ma o so matwale a tupe o fix full ma ko nge o kausa ia ole ma mafutanga matupa ia na fa mtalatu ese lo fia me ko i mo lo mika ia ke fai ya ku ma ko ai nga kai mi sa mo ka i lo pe ko yesi ko pe o ka ka ya e ngai lo ki ai lo wa le ai se ko pusa man ko le o ko ba ko mo ma ko ai kai me fai tu ro wa le nga na la mo ni ma na to wa o sto tanga tanga ia nei chona ma si o se wa ya lupe wa was fu ma lima tausan ia wa fai fa le na lo kai ma su kai o mo su ia ala tala na ni ia fiafi nei te o fa pe se ai ke pe ia o lo ke mo fa sa mo o ke mo foi nge o fo ma ye a o ke ala sa mo tau si lo oi ma wa fo na tau so i fo ma o lo ma ia i e si al fa mo la mo o sa mo a ti ti le sa mo me la le ia ma lo fa ma lo atu i se mama na a o la o ma nga si o ko hani ta lo fai o se fai ai ma le
o se tangata whaafire mu, o hangi mea bebesi, e le mawhainga ngāo ia, e whire mu ai e mea peru ngā laro a kuala o leo, e kasi asiang kala whire mu fo i whakoea, ia ngā uma whae leo kaika, ai whaiang, e le fwoi kūre angal koe inga, e le whaapela le le umai a, e amene. O le mele ngā rekia, pe kele anga me mamu a koe me, alo e malanga lau iu kulo, o povi, o tonga, o tupe, o mea uma, mea tau mafu. E ka kolo ki singa sifukala, e mi makai ki pako saksa. E o mai anga sifukala. Ala e whasua ka iafe ka i wafu. E le ma whaina ngā rea tia, o lai alofa. Ala fo te talo mai. Ia le mea nā, wai lea, ia se so tātou e sa o ato toa a ea. Vai te kadi e rawani, i e suma whapea inga. E le aia mi se so kako e sa o ako koa. Mea rā ia ka maruru atu, le ale ngana lo matua ni e pia, ma maruru fo inga i o kua ngami e fio ngā whakaomo ia. Moto pua ia maleu sa ia te pe ia mana i whanau. La wasenga ngana ua pa, o papa ni e fia pitawia ina ia lofa mai le tua, ia manuia tele, whainga malanga si a tatu tama. Suafa Yesu, amen.